Governu sei destaka membru governu balu hodi partisipa iha selebrasaun loron konsulta populár ba dala 25 tinan ne'e iha postu administrativu sira. Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira kuarta-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili. Semana kotuk iha reuniaun Konsellu Ministru, governu aprova ona despaxu husi xefe governu ba membru governu no diretór nasionais, inklui diretór ezekutivu sira iha instituisaun direta no indireta Estadu nian, hodi reforsa númeru governante sira ne'ebé sei destaka ba selebrasaun loron 30 de agostu ne'e, hamutuk ho populasaun sira iha nivel postu administrativu sira. Semana kotuk, iha reuniaun Konsellu Ministru semana kotuk, aprova ona despaxu husi Eselénsia Primeiru-Ministru ba membru governu sira, ou mós diretór nasionais sira ne'ebé ke, ou diretór ezekutivu sira iha instituisaun direta ou indireta Estadu ninian, para reforsa númeru governante sira atu destaka ba selebrasaun hamutuk ho populasaun sira iha nivel postu administrativu iha territóriu nasionál tomak. I ohin mós kontinua halo avaliasaun ba preparativu sira-ne'e, liga mós ho prezensa membru governu sira iha eventu sira ne'ebé ke ita halo. Portantu, membru governu sira hotu destakadu hotu ba iha postu administrativu, hela de'it sira ne'ebé ke iha ne'e ho atu akompaña alta entidade sira. Iha ne'e, por ezemplu, hanesan horisehik, plenária iha Parlamentu Nasionál horisehik mós, semana kotuk mós aprova ona kalendáriu ba sesaun solene, ba semináriu, plenáriu, sesaun solene plenáriu Parlamentu Nasionál ba 30 de agostu, ne'ebé ke señór Sekretáriu-Jerál ONU sei halo intervensaun, señór Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika mós sei halo ninia mensajen ba povu, i mós intervensaun sira bankada parlamentares na'in-lima iha ne'ebá, hodi prenxe pakote selebrasaun ba 30 de agostu nian, ne'ebé ke depois de sesaun solene iha Parlamentu iha dia 30, sei kontinua selebrasaun em jerál iha Estádiu Munisipál Dili. Depois de halo vizita ne'e natoon, imi hotu akompaña, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru observa situasaun ne'ebá, ho tékniku sira aprezenta, analiza hotu-hotu ba eventu ida ke envolve ba barak ninian, haree katak fatin ne'ebá ladún seguru para em termos de atu instala be materiál sira ba espozisaun, hanesan fotografia ho seluk-seluk tan, entaun haree katak fatin ida mais apropriadu maka sira kampu futeból Dili. No selebrasaun loron konsulta populár ba dala 25 sei realiza iha Estádiu Munisipál Dili, mezmu ke antes ne'e governu identifika fatin iha Portu Dili, maibé ikus mai kansela, ho razaun fatin refere la seguru atu instala materiál espozisaun, fotografia no seluk tan, tuir analiza tékniku ne'ebé iha. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.